Burak tu. Lari ke panas. Ulih tampak ribut nyamai amat. Tampak ribut puput nyamai amat atas tu. Nengah niki deh. Tu badan tu. Ilau. Ninga deh bunyi menawa nya. Kekelik bunyi menawa. Nyumuh tunggal. Nyumuh tunggal baju ku. Keluar ni satu lagi. Kebun. Nama tu deh. Hello guys, kita kebun pagi tu. Ah. Dulu kita meluah kita. Kita iya sempat. Okey, lokasi kebun din ujung ni. Ah, mesti meda ba nyin. Ah. Ah, nyin kebun ke atau bukit nyin. Ke bisi udah mati rumput nyin. Ah, udah mati rumput nyin. Ngena motosikal kin. Ah, bukit ke tinggi nyin. Nyin kumbai orang Bukit Apai Sali. Bukit Apai Sali. Sepiak Bukit Apai Sali nya pendam, jalai pendam. Ah, jalai pendam menua kami ditu meh nya. Ah, kebun nyin ke udah bisi mati rumput nyin. Okey, kitai ke kebun dulu pagi tu. Ah, nyin endur kebun lagi. Ah. Okey guys, kita nak pergi kebun pagi ni. Cuaca memang ada panas lah hari ni. Cuaca panas, panas terik. Okey, kita pergi kebun, lama tak menjenguk kebun. Banyak pokok-pokok buah yang sudah ditanam lah. Okey, mari kita pergi kebun. Aduh, saya ni peluah diri. Pai kebun dah lelak. Ini tuai nya berat. Banjir lemek tayal. Kenapa? Ya, tu kita ke kebun kita. Udah, udah deh. Rumah mau ruah pai ruah deh. Bisa nau te pansuah tu. Ah, nya pun pitu ah. Tinggi ujung stik nya pung kabang. Panas hari tu. Panas hari tu, panas, panas. Ah, udah tersangkai tisi jalai. Ah, kita jalan kaki lagi. Ya, kita jalan kaki lagi guys. Ya, ini jembatan kayu belian. Ah, jembatan kayu belian. Ya. Jembatan kayu belian. Kita jalan kaki lagi. Ah, ini pondok kebun kita. Dah. Ni apai na kebun. Cit. Ni lah ta. Well. Nadai ibuk je. Oh, ibuk sikitnya. Dia kini dalam kau kini. Ya. Nama bisi pisang deh, Bu. Oh. Ya, tu pelada. Oh, ni apa tuai kayan. Selamat pagi, Pai. Ni dek. Oh, tumu na dek pagi tu. Berapa tuang deh? Tiga. Tiga. Mancur rumput tu. Tiga tangkai udah eh. Oh. Ni kat atas lah tu, Pai. Nama rindu dengan bunyi bunyi burung apa? Ha, burung. Burung ni. Panas hari apa bunyinya? Oh. Kebun nya lama, tapi sip jalai aku pai. Sip jalai aku lagi. Betuang tu je nama lagi. Au. Betuang, betuang. Au, betuang. Au. Pampai. Au. Oh, repak banyak pai. Ni jalai hai benung pai. Au, au. Ke tengah tau eh. Oh, perian. Oh, pendabai. Oh, ya ya. Tempat panas. Panas. Untuk bro ya. Oh. Ah, tu urut kecil lindap mimit. Ah, kita mendak tu. Ah, ini rumah ke ya tadi. Ah. Kita kena untuk sikap tu tadi. Dari jubilik lah. Ah. Oh, kasih pun buah aku. Lama nak kita nyerepak. Sampai dia suam gitu. Untuk pun isu aku. Aduh. Lama tidak pergi kebun guys. Ah, sudah banyak rumput sudah. Kasihan pokok buah saya ini belum makan baja lagi. Pokok kasai. Oh, tinggi dah rumput tu. Ah, pun dabai. Oh. Sampai dia suam tu. Ah, tu pun temedak dah saya pun temedak tu nanti ke bungai. Ni pun kopi tu ni pula. Buah kopi sebenarnya. Baru hadin. Hidup api tabek kena tepus. Ambil air berngot, asap air berngot ya. Ah. Balat mak. Ni lumpai idup api nya basap ja. Iya, aku belau. Nama idup api kinya jahat. Asap kitai. Daun atas tu iya nya daun tepus. Daun tepus jadi berungut asap kitai. Kena kitai muru nyamuk muru kerengit sebelah tanah. Rindu ninga munyi burung dia tanah nih. Ingin menawa burung halang. Ah, nyin ya. Ah. Menawa. Menawa pengup. Menawa burik. Oh. Tinggi mat. Huh. Oh. Peninggi-ninggi nya din. Terebai taja aku baka ke bujang Tang aku tu udah diempu orang Dipeda tinggi terebai ngindang. Lemai ari pulai ke sarang. Haa ke nya ku iya terebai tinggi terebai ngindang baka menawa nya deh. Lemai ari pulai ke sarang iya nya lagu baru ari Rin Jana pulai ke sarang. Ooh tu pemutan ku nya baru baru enchelak tudah. Pemutan aduh udah repa tu. Ooh pun nanas nadai peda agi nya. Oh nyo sakit dabai tu. Tu petai. Udah mit batang petai tu. Petai tu suba bai ari setuga Engkelili Sentabut. Enggau menyadi ku Samsun. Tu sekayu da petai bai ku pulai belagu ari Engkelili suba ari Setuga. Tu paung iya bai ku tu suba. Pulai belagu enggau YFM datai nemuai ba Rumah Wil Setuga suba jadi bisi betemu enggau kaban ku polis iko nya lalu bai iya ke kebun. Lalu ngemai paung petai lalu niki buah petai meh kami maya nya. Nyadi udah ditanam aku udah nyadi arap ke lebat bebuah meh ila. Kusai ke. Ku nama tu? Cabai nerenak pun cabai saritu. Ngambi ke kebun la bisi cabai kena kitai. Tekaka santai-santai kini. Repa tu dabai mayuh pun dabai. Ka minta sum agi ang tu. Minta sempiang, minta sum. Tu meh gaya kitai ngintu kebun. Au bisi nya nyamai bisi enda meh. Pemai teleka ke nadai meh nyadi babas. Nyadi kampung. Tu bisi pun inyek ga pun nyiur. Tu sekayu. Sepiak kitu ngurang. Tu entara lurus ke atas. Tuju mua tu lurus ke atas. Ke kiba kami ke kanan ngurang. Kebun tu sigi ngai ida dintu nya pun lumok da besai da buah lumok sekayu nya. Ti buah tanam leka nadai mih ngai bebuah. Okey tu pun gentok daun gentok ngelala buah gentok kita tapi saritu iya nadai bebuah au tu laban udah ditebang ku suba ke bisi buah um nyadi tu pun gentok um tu gaya pun gentok spesies sida pisang meh pi buah gentok tu bisi bebulu alus. Au bup sapit buah gentok kena orang ngulung semakau uhh pun temedak udah besai pun temedak. Pun meda empung kala haa nya kala tu daun kala tu uhh. Okey, tu daun sabung. Ah, kemik daun tu nyamai tu. Daun sabung kampung kitai. Nadai kantuk muda sekali tu lebuh udah ambil suba. Ah. Tu gaya daun sabung. Hmm. Ketuk gamal daun nya. Daun sabung. Okey, tu pun tubok, pun tubok manis. Tanam tu. Au, tanam tu kai tak nyadi diri. Tanam tubok tu. Tubok manis. Haa. Pai tu agi bedau mit. Au. Tubok manis. Okey, tu pun pantok kitai. Haa. Nya gaya duri pantok. Tu dah dupa ku berapa bulan ku dah lah. Pun pantok. Haa. Nya sekayu bisi anak aga pun pantok. Okey. Ya tu pun sabung ga. Haa tu dah tuai agi pun tu. Nadai ka entuk muda. Okey haa tu buluh kuning kitai. Tauka buluh bala ko kitai. Haa tu iya. Haa. Buluh kuning. Buluh bala. Buluh pengerindu. Hahaha. Ah, tu ya. Ah, nya ka nyadi buah nya. Uh, kita berada di kebun. Memang peluh lah, basah baju dah. Sambil-sambil uh, menebas-nebas semak samun, pokok-pokok buah. Uh, jangan lupa eh. Like, subscribe channel Renjana. Huh. Ya, kita ada pokok sawit juga. Oh, sudah dicuri tupai ini rupanya. Ah, udah jara-jara yang dikerit tupai. Ya, ataupun pun tubuh pokok rebung. Pokok rebung atau kuda tuai ge atau udah besai ge. Tubuk manis. Atau gaya pun ya. Si air sungai mit. Celap airnya ulih nu mandi nya. Si tekuyung bo, si ikan, si tan pukat. Ti baka kitai ngambi upa, kitai berati ke iya empu sumbuk iya nya uhh. Sumbuk iya, iya ke benung sumbuk beketu uhh iya bisi isi iya empai ngerembai. Tu kumbai kitai sumbuk iya uhh tu. Uhh tu sumbuk iya. Haa nyin haa mit baka nya bisi kira bisi manih upa iya haa iya empai ngerembai deh. Okey haa nyadi tu apun lembak haa daun lembak tu ulih kena kitai haa nungkus utai kena kitai haa manchang utai ulih tapi ka belah kitai. Tu daun lemak. Ha. Tu nadai buah. Bisi bisi. Ha. Ha ya bisi buah. Tu buah lemak. Ha nya kemai buah lemak. Ha bisi buah. Ya. Ha nya bunga ya. Tu udah nyadi buah. Ha buah lemak. Okay, ngelala daun tu kita. Ha. Tu daun bungkang. Ha, bansa kemit daun tu enda sigi balat bau rengut tu. Ha, daun bungkang kena kita ngulai macam-macam lauk ulih gulai ya. Pansuh ulih nombor satu lah. Tok daun bungkang. Ha. Daun bungkang gosok-gosok-gosok. Ha. Kita akan nyium bau eh. Gosok-gosok-gosok-gosok. Sium bau eh. Ha. Tok daun bungkang. Kena mulai lauk. Berengut. Ah, baru itu ngidup api tepuk baru ga. Ah. Okey. Ha. Mala tu. Ha, tu kopi. Pun kopi kitai. Baru bisi bebungai. Ka mansut ke buah metu deh. Okey. Tu daun kopi. Oh nya tinggi tu ka tetak ujung nya. Nyadi ga liak tu suba nih. Oh enda entu suntuk liak ti panduk tai tanah tu. Liak bisi, daun bungkang bisi. Tu liak jerenang tu liak mirah. Chalak bisi, tepus bisi tanah tu. Duduk berehat dulu. Ai tinggal atas bukit din ai. Oh. Tinggi bukit. Okey kitai ngetu cukup panas hari tu. Ya udah uhh balat peluh jempuk baju ngirup ai lo ai amat lah. Uhh okey naka tu dulu cerita ke pagi tu nyempiang pun buah. Aduh manual ukai ngena enjin main tebas tu nadai ngena enjin rumput. Okey rehat dulu kitai. Tinggi tinggi bukit tu. Nyin puchung kabang, puchung pituh. Nya sawit nya sapa sawit. Akit tin. Oh. Oh ya. Okey, pulai pulai, pulai dari kebun. Cukup panas dah hari. Okey, pulai. Panas hari tu, panas. Cukup untuk ke ungkup sehari tu. Balat panas tu. Okey.